Hola, volvemos outra vez, unha nova clase. Espero que vos encontréis ben. Podo dicirvos que onte fixemos a prueba todos no centro de salud, todos demos negativo, incluso viñeron de Cospeito, Xarmada, Abadín e Muras, tamén negativo. O sea que todas as pruebas que se fixeron ás personas da casa tamén negativas, en Villalba todo moi ben. Bueno, despois desto, bueno, decirvos que en total vamos a pasar 14 clases. Esta xa é a última que eu lles vou a pasar ao concello. Coincide co día do meu cumpleanos, hoxe cumplo 63 anos, de momento estupendamente, e espero que vosotros tamén vos atopeis ben. Bueno, pois agora empezamos, maus en posición de oración, collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Collemos aire profundamente para cantar o mantra OM. Vale, empezamos como sempre co saludo ao sol, maus en posición de oración, collemos aire, soltamos, collemos aire arriba e atrás, soltamos, maus abaixo, collemos aire, perna dereita adiante, alargamos izquierda, miramos hacia adiante, tiramos de talón izquierdo hacia atrás, soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba todo o que podemos. Si podemos, apoyamos planta dos pés. Collemos aire en rodillas, vamos hacia atrás, soltamos frente e alargamos en peito. Presionamos en peines. Collemos aire en cobra, arriba e atrás. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, todo o que podemos, vamos alargando. Collemos aire, perna izquierda adiante, alargamos dereita, tiramos de talón dereito hacia atrás, mantemos línea da rodilla con talón izquierdo, soltamos, maus abaixo. Collemos aire arriba e atrás, soltamos, posición de oración. Collemos aire arriba e atrás, soltamos, maus abaixo. Collemos aire, perna izquierda adiante, alargamos dereita, tiramos de talón dereito hacia atrás, miramos hacia adiante. Soltamos plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, alargamos, sentimos estiramiento de pernas, brazos y columna. Collemos aire en rodillas, vamos hacia atrás, soltamos frente y alargamos en peito. Presionamos en peines, collemos aire en cobra, arriba y atrás. Soltamos, plano inclinado, tiramos de cadera hacia arriba, alargamos, vamos alargando a nosa medida. Collemos aire, perna dereita adiante, alargamos izquierda, tiramos de talón izquierdo hacia atrás. Soltamos, mans abaixo. Collemos aire arriba e atrás. Soltamos. Posición. Moi ben. Bueno, pois xa estamos, vale? Empezamos man dereita a peito izquierdo, collemos aire e abrimos atrás. Aí está, vale. Collemos aire, man dereita a peito izquierdo, abrimos atrás. Soltamos e cambiamos. Collemos aire, movimientos lentos, alargamos brazo izquierdo, soltamos, alargamos brazo dereito hacia atrás. Si podemos, miramos o mismo punto. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. E última vez, collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos. Moi ben. Se queredes, movemos un poquiño os ombros e iso, vale. Os pés un pelín separados, poquiño. Poñemos maus por encima de rodillas, tiramos de cadera hacia atrás. Miramos un punto un poquiño adiante, concentramos na respiración larga e profunda. E agora soltamos os brazos, deixamos que oscilen de un lado a outro como si foran o péndulo de un reloj. Tiramos de cadera hacia atrás, miramos hacia adiante, espalda recta. Movemos brazos. Levamos a respiración mentalmente ao punto de entrecejo ou ao terceiro ollo de yoga. E ahora lentamente vamos a coller aire, giramos hacia a izquierda, collemos aire, soltamos. Collemos aire, tiramos de cadera hacia atrás, soltamos. Collemos aire, giramos cabeza, soltamos. Movimientos lentos, collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos. Moi ben. Bueno, abrimos brazos atrás, abrimos peito, codos máis ou menos á altura de hombros, collemos aire, soltamos, presionamos antebrazos. Cando collemos aire, enchémonos de energía. Cando soltamos, sacamos tensións, sacamos ruidos mentales. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Movemos un pouquiño. Bueno, vamos a ir a puntillas, collemos aire, brazos á altura de hombros, paralelos ao suelo, subimos de talós, soltamos e baixamos. Volvemos arriba, collemos aire, alargamos cando collemos aire. Soltamos. Volvemos, movimientos lentos, collemos aire, tiramos hacia arriba, soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. A vosa medida, movimientos lentos, collemos aire, alargamos, crecemos, soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Arriba, collemos aire. Soltamos. Última vez, collemos aire profundamente. Retenemos. Alargamos un pelín máis. Soltamos. Estupendo, moi ben. Movemos un poquiño, eso é. Vale. Vamos a unha postura de guerrero, perna dereita adiante, izquierda atrás e simplemente maus en posición de oración. O pé izquierdo mira hacia adiante, mantemos rodilla dereita en línea con talón, concentramos na respiración larga e profunda. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Cando collemos aire, enchémonos de vida. Cando soltamos, sacamos todo eso que non queremos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E así, según estamos, vamos a girar hacia o lado dereito, apoyamos na punta dos dedos do pé izquierdo. Ai, si é máis fácil se giráis hacia o lado izquierdo. Concentramos na respiración larga e profunda. Presionamos palmas, máis ou menos os codos están en línea. Tiramos de talón izquierdo un pelín hacia atrás. Pernas activadas. Alargamos, giramos cabeza. Miramos hacia a pared que temos ao lado dereito. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos lentamente e giramos. Aí estamos, abrimos empeines un pelín hacia fora, brazos a 90 grados, collemos aire, soltamos, vamos a puntillas, tiramos de cadera hacia atrás, palmas hacia arriba, palmas das mans hacia arriba e subimos de talós. Concentramos na respiración larga e profunda. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E lentamente soltamos e giramos. Ahora xa nos queda perna izquierda, aí estamos. Alargamos perna dereita, maus en posición de oración, concentramos na respiración. Perna izquierda, mantemos rodilla en línea co talón, alargamos perna dereita, o pé dereito mira hacia adiante, bueno, está lixeiramente inclinado. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, giramos, o mismo, presionamos palmas, apoyamos na punta dos dedos do pé dereito, tiramos, alargamos perna dereita, tiramos de talón dereito hacia atrás. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Bueno, antes vos dixen que podíais girar en distinto sentido. Se estamos aquí con perna dereita adiante, aí, maus en posición de oración, ahora se giramos hacia a izquierda, que é máis fácil, seguimos mantendo a planta do pé izquierdo apoiado no suelo. Se giráramos hacia a dereita, recordade, apoiábamos na punta dos dedos. É máis fácil girar hacia a izquierda, vale? Cando temos perna dereita adiante, giramos hacia a izquierda e é máis fácil. Bueno, xuntábamos planta dos pés, vale? Aí estamos, subimos arriba. Aí, collemos aire, vamos á pinza, vale? Soltamos e lentamente deixámonos caer. Movimientos lentos, arriba, collemos aire, alargamos hacia arriba, abrazamos a orella, recordade que podedes baixar. Aí estamos arriba, baixamos hombros e seguimos con brazos estirados, vale? Collemos aire, soltamos. Volvemos arriba, collemos aire, alargamos cando collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire,. Arriba. Collemos aire. Soltamos. Volvemos. Movimientos lentos. Alargamos hacia arriba. Soltamos. Volvemos. Collemos aire. Soltamos. Volvemos. Collemos aire. Soltamos. Arriba. Última vez, collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. Y simplemente abrimos, acercamos un pelín talós, vamos a rana, alargamos columna hacia arriba, vale? Collemos aire. Soltamos. Volvemos, movimientos lentos, collemos aire. Soltamos. Visualizamos esa ras, ese paseo ao largo do río, collemos aire. Soltamos. Esa noite de primavera, esas estrellas, collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Arriba, collemos aire. Soltamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Arriba, collemos aire. Soltamos. E última vez, Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. Desde aquí quedamos con perna izquierda, aí estamos, alargamos perna dereita, apoyamos no talón, incluso si podemos, podémonos deixar caer. Aí estamos, maos en posición de oración. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos y lentamente cambiamos. Apoyamos. Si vos resulta máis fácil, podedes apoiar na punta do pé izquierdo ou da perna que temos doblada, vale? E vamos aí. Si podemos, deixamos planta do pé. Aí estamos. Apoyamos en este caso o talón izquierdo e concentramos na respiración. Collemos aire profundamente, retenemos e lentamente soltamos e soltamos. E aquí simplemente cambiamos de peso. Levamos maos encima da rodilla dereita, mao sobre mao, miramos ao pé dereito, collemos aire, soltamos e cambiamos hacia a izquierda, movimientos lentos. Abrimos os pés un pelín hacia fora, collemos aire, aí estamos, miramos ao pé dereito, soltamos e miramos ao pé izquierdo. Movimientos lentos, postura facilísima. Solo cambiamos de peso. Mantemos, eso sí, os pés en línea, collemos aire, tiramos de cadera hacia atrás, soltamos, como veis, mantemos a rodilla da perna doblada en línea co talón. Aí estamos. Collemos aire, soltamos. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire. Movemos de lado a lado. Soltamos. Collemos aire. Soltamos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E lentamente, si eso, axudámonos e soltamos, vale? Aí está, moi ben. Bueno, vamos a un estiramiento de hombros, vale? Aí. Collemos aire, alargamos hacia arriba, mantemos pernas Un pelín abertas á anchura de cadera ou incluso cerradas, solo un pelín abertas. Collemos aire, alargamos hacia arriba, soltamos, doblamos un pelín de rodillas, tiramos de brazos hacia arriba. Arriba, movimientos lentos, alargamos cando collemos aire, soltamos. Collemos aire. Soltamos. Arriba. Collemos aire, crecemos. Soltamos. Volvemos. Collemos aire, crecemos, alargamos. Soltamos. Volvemos. Collemos aire. Soltamos. Arriba. Collemos aire. Soltamos. Volvemos. Alargamos hacia arriba todo o que podemos. Soltamos. E última. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos, vale? Aí estamos. Movemos un pouquiño. Vale. Bueno, vamos a un estiramiento lateral. Vamos a abrir un pelín máis que a anchura de caderas. Ao frente, collemos aire, soltamos, pasamos brazo dereito por encima de cabeza, giramos cabeza, miramos á pared que temos enfrente ou incluso un pelín hacia o techo. Volvemos. Movimientos lentos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Collemos aire. Soltamos. Volvemos, collemos aire, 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 soltamos. E última vez, collemos aire profundamente, retenemos, soltamos. E soltamos, vale? Bueno, vamos a facer un pelín de cervicales, facilísimo. Ahora aquí, así, xuntamos ou prácticamente xuntamos, mans na cintura, relajamos ombros, cara relajada, simplemente giramos cabeza hacia o lado dereito, collemos aire. Soltamos e giramos hacia o lado izquierdo. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Soltamos. Movimentos moi lentos. Levamos a respiración mentalmente. A zona de cervicales e de ombros. Lentos, moi lentos. Collemos aire profundamente. Retemos. Soltamos, vale. Bueno, vamos a unha posturiña de equilibrio. Fácil, fácil, fácil. Enraizamos perna dereita e simplemente levamos pé izquierdo hacia o glúteo. Si podemos con unha mao, cas dúas maos, se non ca outra axudámonos a equilibrar co brazo dereito, incluso se estamos cerca de pared, se nos giramos e temos que tocar pared, tocamos, vale? Aí estamos. Perna dereita, collemos pé izquierdo, si podemos collemos cas dúas maos, presionamos hacia a nalga, concentramos na respiración. Mirada fija, miramos un punto fijo na pared ao lexos ou na pared de enfrente. Aí estamos, tiramos incluso un pelín máis. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Bueno, enraizamos perna izquierda, aí estamos, collemos pé dereito. Collemos aire profundamente, retenemos, soltamos e soltamos, vale? Bueno, vamos ahora ás rodillas. Aí estamos. Gato vaca. Muñecas á altura de hombros. Abrimos rodillas á altura de caderas, abrimos a anchura de caderas, abrimos os dedos das maus como se fora un abanico, collemos aire en vaca, metemos columna para dentro, subimos cabeza, soltamos e vamos encorvando. Levamos mentón hacia o peito, brazos estirados. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Postura e contrapostura. Movimientos lentos. Collemos aire. Hundimos columna. Mirada hacia arriba. Soltamos mentón ao peito. Encorvamos. Volvemos, collemos aire. Soltamos. Collemos aire, movimientos lentos. Soltamos. Volvemos. Soltamos. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E soltamos, vale? Simplemente vamos hacia atrás. Aí estamos. Postura de bebé, vale? Aí alargamos a vosa medida. Se queréis, se vos costa moito, a maneira máis fácil é abrir rodillas. E aí sí que todo o mundo chegamos. Vamos tirando hacia atrás, sentamos en talós. Aí, o sea, que podemos facelo fácil, vale? Si non vos costa, mellor é con pernas xuntas. Esta postura é postura de bebé. Intentamos recordar cousas agradables, cousas bonitas. É importante, ahora sobre todo, é importante sempre, pero sobre todo en estos momentos que estamos pasando por dificultades, por cambios importantes quizá nas nosas vidas que non contábamos, pois pensar e recordar momentos agradables das nosas vidas. Respiración lenta e profunda. Concentramos na respiración. Levamos a respiración mentalmente a todos esos puntos de tensión. Nutrimos a nosa columna. Liberámonos de ruidos mentales. Concentramos no. Aquí e agora. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E desde aquí, según estáis aí, vamos a plano inclinado. Aí collemos aire, tiramos hacia arriba. Alargamos, tiramos de cadera hacia arriba. Si podemos, miramos hacia atrás. Sentimos ese estiramiento de columna, brazos e pernas. Soltamos e volvemos ao punto de partida. Muñecas en línea cos ombros, rodillas en línea con caderas, miramos hacia diante. Volvemos, collemos aire, alargamos, tiramos de cadera hacia arriba. Soltamos. Volvemos, collemos aire, alargamos. Soltamos. E última vez, collemos aire profundamente. Soltamos. Bueno, pois esta foi a penúltima postura, a última, xa para ir despois á relajación. Clase faciliña, eh? Tumbámonos sobre a espalda, pernas dobladas, brazos ao largo do corpo e simplemente movemos cabeza de lado a lado. Hombros relajados. Cara relajada. Movimientos lentos, á vosa medida, vale? Levamos a respiración mentalmente á zona de hombros e de cervicales. Collemos aire profundamente. Retenemos. Soltamos. E agora, colled unha mantiña ou algo que teñáis por aí e vamos á relajación, vale? Preparamos para relajar, para sanar, para soltar, para rejuvenecer, para deixarnos ir, para abandonar. Levamos a atención mental aos pés e ás pernas. Concentramos nos músculos destas zonas. Vanse poñendo floxos. Cada vez máis e máis floxos. Cada vez máis e máis relajados. Levamos a atención mental aos músculos do estómago e do peito. Deixámolos en lasitud e abandono. E ao mismo tempo levamos a atención mental aos músculos do cuello, blandos, suaves, sin tensión, sin rigidez. Conducimos a nosa mente a un estado de paz, de calma, de sosiego. De tranquilidad. De ecuanimidad. Pedímoslle á nosa columna que se relaje, que se bañe en luz y energía. E desde aí a todas partes do noso organismo. A respiración lenta. Profunda. Relajamos profundamente para dar resplandor a todas nosas células. E abrirnos ao flujo da vida. Pensamos na relajación como en unha apacible ola que vén vai, vén. Vai. Vén e vai. Unha ola lenta, pausada. E reparadora. Sinte en ti esta ola de paz e sosiego. Levamos a atención mental ás mans, aos brazos, aos ombros. Deixámolos sueltos. Totalmente sueltos. Relajados. Profundamente relajados. Elevamos a atención mental á nosa cara. Mandíbula un pouco caída. Mejillas blandas, labios flácidos, frente y entrecejo lisos. A respiración lenta, profunda. Vamos tomando contacto, frotamos ben a palma das maus con intensidade. Aí estamos. Alargamos todo o que podemos, alargamos. Collemos rodillas, balanceamos un pouquiño a un lado, a outro, á vosa medida, adiante e atrás. Aí estamos. E lentamente, tamén á vosa medida, vámonos sentando e vamos a tomar unhas respiracións. Maus en Gyan Mudra, xuntamos índices e pulgares. Levamos a respiración mentalmente á coronilla da cabeza, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Volvemos, collemos aire, soltamos. Gracias por estar. Bueno, pois, como xa vos dixen, é a última clase que paso. Espero que paseis un bon brao, que todas esteais ben e que tranquilidade, positivismo e saldremos.